Selamat pagi. Okay, thanks. Before I share from the scripture, I just want to explain to you what is this AED all about. Sebedau aku meri jaku Tuhan ari Bup Kudus, aku akan nerangka pasal AED ke disebut kitanya tadi. AED stand for Automated External Defibrillators. So in other words, that if your heart rhythm go haywire and you lose consciousness or you someone have a heart attack or something like that, then it's used to put on the chest to the machine itself will deliver a shock trying to revive or trying to get your rhythm back properly. So we, our church have invested in this machine, but we wanted to let our own people know how to use it in time of needs. Because things like this, you just never know when it will happen. Okay? And Brother Sam has very kindly helped to organize the CPR. I think it's good for all of us to know a little bit about CPR. It will just help to equip us in time of emergency. So as we organize this, for those of us who can come on the 12th September, please come. Okay, I think it's something very useful to know. Okay, I recap. Yeah. Ah, Sorry, yeah, yeah, okay, yeah. AED tu mesin ya, bisi dia beli kita bisi di belakang dia. Tanda pelabak kemayuh kita ndak nemu ngena ya. Laban ti sebab bisi utai jadi baraban kita sistem tubuh kita tu nak boleh berfungsi, luput ni arti dah. Luput kita nak boleh ngerja ya, nanti kita nak nemu ngena mesin tu. Ya kebuah latihan 12 9 tu berguna amat. Ngambil ke kita nemu ngena mesin tu sekurang-kurangnya kita boleh ngidup kurang keluput. Jadi di peransang kita sama datai kena 12 hari bulan 9. Thank you. Yeah. Today, I'm thankful for this opportunity to be here to share the Word of God with you. Jadi pagi tu aku meri terima kasih laban aku lihat berkongsi jakuk Tuhan ngau kita pagi tu. Today is a special day. Jadi hari itu hari ke istimewa. It is our 10th Kuching Brigade's 12 years in existence. Jadi itu maya kita uh, ngeregister ya 10 company tu Boys Brigade ngau Girls Brigade. So time really passed. Jadi masa kita tu berlalu sangat pantas. I would like to welcome all the Boys and Girls Brigades and their families. Jadi aku ngari ke bala kami sebuat itu ngelalu ke penatai Boys and Girls Brigade ngau bala apa indai sudah ke bisi datai pagi tu. Thank you for coming to join us. Terima kasih ya kita boleh datai berkumpul dengan kami pagi tu. Special word of thanks to Captain Jaya and the family. Meri terima kasih istimewa ngagai Captain Jaya ngau sidak sebilik. Captain Jaya and Sister Anita has been so helpful to us, even though they are not member of this church. Captain Jaya ngau bini Anita balat amat nulung kita tajak seruai tu ukai dari raban kerja kita. And your children as well. Terima kasih. Thank you. Terima kasih. Today I want to look into the words of God about one topic that we will see every now and then in the social media. Jadi pagi tu aku kak berkongsi ngau kita utai kan jadi bak pasal gereja kita. Lebih kita kita tulis ba social media. The topic of my sharing is about the next generations. Jadi topik kena baik aku tu ianya generasi ke kak dudi. Generasi ke penudi. Kedudi lagi dari kita itu. We want to look at the word of God. Kita merniang ke jaku Tuhan. Psalm 119 verse 105 to 106. Jadi bab Mazmur 119, 105. Yeah. 119 119. Verse 105. Ayat 105. The longest psalm, this one. Tu Mazmur ke panjai bendar. He said, "Thy word is a lamp to my feet." Ku iya, jaku nuan ianya lampu penampak kaki aku. And a light to my path. Jadi ke tenggau jalai aku. I have sworn an oath and confirmed it. Aku udah nengah lalu ulih nentu ke tu. To observe thy righteous ordinances. Awak ke kita nengah jalai pemayak righteous ya pemayak. When you say it's lamp to my feet, Lebuh yang madah kenya lampu kaki aku, that means the light is shining at where we are. Artinya api mancar dini-dini kita diau. It will illuminate us and let us know where we are. Jadi ia jadi ketenggau kita ngambil ke kita ulih nengah jalai ke patut di tengah kita. The light to my path Ianya penampak ba rantau jalai aku. Means to show us where we are going down the path, Ianya mandang ke pejalai kita nengah jalainya. Down the road, Nengah jalainya. Our future. Ianya nuju ngagai masa depan kita. Chinese saying says that wealth do not pass through three generations. Dalam sempama Cina ku ya pengeraja ia ndak boleh ngelebus generasi tiga. Sometimes it's really so true. Ku ya amat jakuk tu kadang amat amat. Parents are bankers and the grandchildren are bankrupt. Apai indai kini sida yang jadi banker surah kekaya tang anak sida yang buang sida ya ngasuh sida bankrupt. The question we ask ourselves is, can our faith pass through three generations? Soalan kita tanya kita pagi tu, ulih ndak pengarap kita itu diberi kita sebagai generasi ketiga? Or even the next generation? Indah lebih lagi dari ketiga, keempat, kelima. Passing of our faith is not automatic. Jadi nyerah ke pengarap tu ngagai orang kedudi dari kita, ukai automatik. It's not in our DNA Ukai ba DNA kita, ukai cara penghidup kita. That we can pass it on Lalu automatically. Ya lalu diberi kita ngagai orang kenyambuang kita. I will share a few scripture verses about what is the instruction from the scripture about us to the next generation. Aku ka maca ari ayat ke diberi ditu ianya bekeni kita diasuh Tuhan berjalai ngagai nama tu meri jaku Tuhan ngagai generasi ketiga. Psalm 78, verse 4 to 7. Mazmur 78 ayat 4 ngagai 6. Yeah. I'll read in English, then Brother Imong will share with you in Iban. Jadi yang ngena English aku lagi ngena jaku Iban. We will not hide them from their children. We will tell the next generation the praiseworthy deeds of the Lord, his power and the wonder he has done. He decreed statutes for Jacob and established the law in Israel when he commanded our forefather to teach their children, so the next generation will know them, even the children yet to be born, and they in turn would tell their children. Verse 7 says that then they will put their trust in God and would not forget his deeds and would keep his commands. Aku maca berkah ayat 4 ngagai 7 ha. Mazmur 78. Kita nak tahu ngelalai ke utainya ari bala anak kita. Kita dekat madah ke utainya ngagai serak tinangkan kita. Pasal kuasa Tuhan, ngau pasal pemesai pengawak ya, ngau utai ti badas sudah dikerja ya. Ya meri adat ngagai orang Israel, ngau pesan ngagai peturun Yakub. Ya meri atur ngagai bala ki ini kita yang ngasuh sida yang ngajar adat. Ya ngagai bala nembiak sida. Ngambi keserak kenangkan ke sida, uliah belajar kadatnya. Lalu madah kadatnya ngagai bala anak sida kenangkan ke sida. Ayat 7, nya me jalai sida dekat manggai ke pengarap sida ba Allah Ta'ala, lalu seruran ingat kutai ti udah dikerja ya, serta seruran ngasih ke pesan ya. Deuteronomy chapter 6, verse 6 to 7. Is it on this? Sorry. This not working. Huh? Okay, never mind. Okay, let me read in English first. Deuteronomy chapter 6, verse 6 to 7. These commandments that I gave you today are to be upon your heart. Impress them on your children. Talk about them when you sit at home or when you walk along the road, when you lie down or when you get up. Aku macha ari Deuteronomy Ulang Adat berengkah ari 6 ngagai 7. Jaku Tuhan munyi tu. Allah Taala kita enggau pengab um, sorry, Allah dingaka orang Israel, Allah Taala kita endang siku aja. Lalu kita enda tau enda rinduka Tuhan, lalu Allah Taala kita enggau pengabis ati, enggau pengabis semengat kita, um, enggau abis pengering kita. Kingatka pesan tu. Uh, ti diberi aku ngagai kita sehari tu. Ajar pesan nya ngagai anak kita. Kita enda tau enda betanduka pesan nya lebuh kita di rumah enggau sida ba kita bejalai ke bukai, lebuh kita belelak enggau lebuh kita gawa. Tuliska sida lalu tanchang ba lengan kita, lekatka iya sida ba kening kita kena sida ngingatka Ngingatka sida, tulis ke sida ba tiang pintu rumah kita enggau ba pintu kuta kita. Scripture is very clear, it is our responsibility to instruct and to teach the next generations. Jaku Tuhan nyemetak amat, kitai enda tau enda madahka tau meri ngagai generasi ke nyambung kitai. The next Bible verse I'm going to share with you will be the main text of what I want to share today. Nyadi siti agi jaku ke dibacha aku iya nya batang ke bendar ka ditusui aku ngagai kita pagi tu. Judges chapter 2 verse 10. Judges chapter 2 verse 10. After the whole generation has gathered to their ancestors, another generation grew up who knew neither the Lord nor what he has done for Israel. Sorry, Judges in bahasa is what? After Joshua. Huh? After Joshua. Okay, tunggu kejap ah. Yeah. Judges 2:10. Judges 2:10 after Joshua. Tunggu Dr. Tiong. Ah, okay, alright. Sorry, yeah. 2 ayat 10. Ayat 10 munyi tu. Orang ke rebak nya udah mega mati magang. Lalu rebak orang ke nangkan ke sida enda agi ingatka Tuhan tauka pasal utai ti udah dikereja Tuhan ti orang Israel. It is a very sad verse in the Bible. Nyadi um, lebuh kita macha ayat tu ngasuh kita tusah ati. But if you look at verse 7, verse 7. Tang enti kitai meda ngagai ayat 7. The people served the Lord throughout the lifetime of Joshua, and the elders who outlived him and who have seen all the great things the Lord has done for Israel. Ba ayat tu, orang ke enggau Tuhan ba zaman Joshua, sida iya idup nyambung nya, sida iya udah meda semua utai ke manah dikereja Tuhan ngagai orang Israel. You see the context of this that Israel just conquered the promised land. Nyadi cherita tu, orang Israel sida iya udah ngalahka menua ke dijanji Tuhan ngagai sida iya. After 40 years in the wilderness, Udah 40 tahun sida ya ba padang pasir. They finally enter the land of Canaan. Sida ya ujung ya ulih tamak ngagai tanah Canaan. The Red Sea parted for them. Tasik Mirah lebuh sida mansa terbuka. The Lord fed them with manna for 40 years. Tuhan meri sida pemakai mana 40 tahun. The scripture told us that their shoes and their clothing did not wear out in the 40 years. Jaku Tuhan ngajar kita madah ke cerita kasut sida gari sida ndak jai dalam kandang 40 tahun. These are the great things that the Lord has done for his people. Tu apa ngawak kebesar yang udah kerja Tuhan ngagai bala ya. Imagine that when these people who have seen such miracles, Kita berarti ke semua orang udah medak pengawak ajiah ke kerja Tuhan tu, when that generation died, generasi ke medaknya, the next generation didn't even know what happened before. Generasi kedudi nyampuangnya nadai nemu cerita te ke udah kerja Tuhan. Isn't it really sad? Jadi sedih mai ceritanya nah. Verse 11 then says that then the Israelite did evil in the eyes of the Lord. Ayat 11 udahnya orang Israel ngeja pengawak kejai ba mata Tuhan. And served Baals. Jadi sidak nyembah petara Baal. So Baals were the gods of the Canaanites. Baalnya ianya petara kena sembah orang kempu menuanya ianya orang bangsa Kanan. So they follow their practices. Sidak nitiah ke petara ke Kanan kena sembah sidak. You know from sources outside of scripture that they actually practice temple prostitution and child sacrifices. Sidak ya nitiah ke cerita dia ke ditulis luar dari Buku Kudus tu. Sidak ya nama niri ke temple atau ke rumah sembiang Baal. Sidak ya mega berbunuh kena miat jadi kegenselan sidak ya. The next generation did not know God. Generasi kenyambuang sidak udah nyak nada nemu Tuhan. Imagine if our next generation also did not know God. Uji kita nanya ke tempo generasi kudah kita tuila bala anak kita sekali sidak yang nemu Tuhan tau kena. Faith can be lost in one generation. Pengarap kita tau lenyau ba generasi siti. What we saw in news that church can become temple. Jadi dalam cerita kita berita kita baca di pedak kita gereja gereja tu jadi temple tau ke rumah sembiang orang bangsa bukai. Can be a place of entertainment. Tahu bisik sekedar gereja nyu jadi pub kena orang merindang diri. We saw in the social media that one church has become a rock climbing place. Jadi sekedar bisik gereja nyu jadi tempat orang keniki dinding, bapekit niki dinding. That is just nice because it's a tall building. Laban sidai rindu niki laban rumah sembiang tu tinggi, not sidai ya belajar niki. His history told us that Bible has warned us. Jadi sejarah ngobuk kudus udah ngajar kita. Things that happen in Judges chapter 2 can happen today. Utai ke nyadi ba Judges tadi tahu nyadi ba zaman kita itu. We are warned by God. Kita itu mega udah diajar Tuhan, ditangkan Tuhan. Why the decline then? Nama kebuah itu jadi First, we forgot to tell the story. Kita kebuah ya, kita ketua kita hidup tu nadai nusui tu ngagai generasi kenyampung kita. They did not tell what the Lord has done to their children. Kita nadai madah ke nama utai tu dah ada kerja Tuhan ngagai anak kita. Even though there were great miracles. Taja mayuh tak jadi ba penghidup kita itu ianya pengawal ajiah ke cukup besar. The story died with the generations. Jadi cerita Tuhan ke disembah kita itu mati ba generasi sitinya. We need to share our faith. Kita nak atau nak berkongsi ke iman kita. There is no reason not to. Nadai kebuah kita nadai madah ke sidak ke hidup nyambung kita. Our personal testimony, Ianya cerita penghidup kita. Or we in our church where we use the Alpha platform. Jadi di gereja kita itu kita bisa belajar dengan Alpha. Or any other opportunity that we have. Ngau peluang-peluang ke bisi diberi ngagai gereja kita. You see, when they first occupied the land of Canaan, Cerita pelan orang Israel terubah sida ya tama ngagai tanah ke dijanji Tuhan, tanah Kanan. They did not follow the instruction from the Lord. Sida ya nak nitiah ke atur ke udah digaga Tuhan. They're supposed to drive out all the Canaanites. Sida ya patut muru munuh semua orang Kanan. Instead, they coexist and intermarried with them. Jadi lebuh sida ya tama, sida ya begulai dengan orang Kanan, sekedak sida alu belaki berbini jadi ku orang Kanan. The second point I want to share is that about why this thing can happen. Aku berkongsi dengan kita nama kebuah utai ketuk tau jadi. There is no teaching at home. Laban dalam rumah tangga kita, kita nadai kala ngajar anak kita. Deuteronomy chapter 6 says that they have to talk about it when they sit down, when they walk, when they lie down, and when they get out. In other words, you talk about it all the time. Jadi bajaku Deuteronomi tadi, kita ke hidup maya tu kita nak tahu nak ngajar anak kita lebuh sida ya duduk, lebuh sida berdiri, lebuh sida gali, lebuh sida berjalan. Artinya kita selalu berandau ke pasalnya dalam penghidup kita. In that case, in this particular case, they didn't do it. Jadi cerita tu kebaca kita tu sida yang nadai ngerjanya. The third is this, that we compromise with the culture of the day. Lebuh sida ya tamak ngagai menuanya ya lalu nitiah kadat asal orang ke dia di menuanya. Verse 11 says that the Israelites served the God of the Canaanite, the Baals. Jadi Bup Kudus ngajar kita eh, orang bangsa Israel sudah sudah tamak ngagai tanah Kanan ke janji Tuhan, sida yang nyembah petara orang Kanan, ianya Baal. What is the modern Baals today? Nama siapa Baal nanti dia buat kita sehari itu. Our present value system. Ianya cara penghidup value system, cara penghidup kita sehari itu. We chase wealth at whatever cost. Kita bergigak ke pengaya, ngonaka pemendar. We want status. Kita dekat bisi pangkat. I was really very surprised that you can become an influencer and become a full-time job. Influencer. Influencer, okay. Bisi sekedar kita nya jadi, I don't know how to use influencer dalam jaku bahasa mah. Orang pengaruh dalam hidup kita eh, lalu kita mega nama tu kerja pawa dalam rumah Tuhan. We live a self-gratifying life. Kita eh, hidup cara penghidup kita eh, ke bakal ke depan kita hari itu. Addiction is common among the young people. Addiction. Addiction. Ah, sorry. Jadi bala nemiak ke dudi tu sida yang mayuh addiction jadinya. Ha? Ketagih, ketagih. Ya. Minta maaf hilang perkataan. Ketagih, ketagih macam-macam. Social media, ketagih dada, ketagih. Thank you. I think present days, young or old, we are addicted to one thing, is the handphone. Jadi siti kita ke balat dan jadi kita ketagih ngagai handphone ada kiranya tuai biak semua ketagih. If we lost our handphone, we suffer withdrawal. Kita enti handphone kita lenyau kita lalu merinsak kita. So that's the danger. Where is God in our lives? Tu lo tek ngasuh kita tahu tusah dini Tuhan dalam penghidup kita. You see, Judges chapter 2 generation about who neither know God or know what the God has done. Kita nada ngajar barang kedudi itu nama utai kedudah dia kerja Tuhan, nama cerita Tuhan dalam hidup kita. We may assume that our children will pick it up from Sunday school. Mayu kita mikir kita anak kita nya nemu jaku Tuhan lepas sida udah ba Sunday school. We keep our faith private. Kita nyimpan pengarap kita itu ngagai kita empu aja. We prioritize other things over what God has instructed to us. Jadi kita nya ngerja apa wak bukai lalu nak nitiah ke utai kudah daso Tuhan kerja kita. Psalm 78 verse 4 say, "We impress them on your children." Jadi Mazmur 78 kita nak tahu nak nekan ke pengarap kita itu jaku Tuhan tu ngagai orang kedudi nyampuang kita. They talk about it. Sida berandau pasal nya. And tell the next generation Padah ngagai orang ke nyambung kita. the worthy deeds of the Lord. Utai ke udah kerja Tuhan ba pengidup kita. So there is a deliberate effort in what we are doing. Kita enda tau enda deliberate artinya berbendar. Anang tu mau ngelak ke begini aja. To pass the baton on to the next Baka kita generation. Belanda kita meri baton nya ngagai generasi ke nyambung kita. The Bible here talk about two type of next generations. Ya, kita itu bisi nyebut generasi dua iti bangsa. Judges chapter 2's generation Inya generasi ba Judges and Joshua's generation in Joshua chapter 24. Udahnya ba cerita Joshua ba Joshua 24. You see, Joshua chapter 24 verse 15 say, "As for me and my household, we will serve the Lord." Dalam Joshua 24 ayat 15, ba aku kuya, kami sebilik, kami nyembah Tuhan siku aja. Compare, we say one generation who doesn't know God and doesn't know what God has done for them. Jadi generasi siti ya kayaknya orang kena ditih Tuhan, nak nemu te kerja Tuhan ba hidup sida ya. These two generation is just one generation apart. Ba cerita tu ianya generasi bersambung. Yang kedulu nemu, yang kedua nya nak nemu. It's so scary. Tu ngasuh kita kita kapai ndai tu takut eh. Our generation, if we say that I have decided to follow Jesus, Kita ninga generasi kita itu aku dah mutus nitih ke Jesus. No turning back. Nadai mulai ke belakang lagi. Will our next generation follow the same? Jadi generasi kedua itu sepatut dia nitih ke cara yang sama. So we have to tell our next Kita generation. nak tahu madah, kita nak tahu nak madah ke generasi ke nyambung kita. There are so many scripture reference to encourage us to share with the next generation. Mayuh benar jaku Tuhan ke dalam buku kudus tu tahu dikunci kita yang generasi ke nyambung kita. Joel chapter 1 verse 3 Dalam Joel 1 ayat 3 said, "Tell it to your children." Padah ngagai anak kita. Let your children tell it to their children Awak anak kita nusui cerita tu ngagai anak sida ialah. And their children to the next generation. Udahnya anak sida artinya ucuk kita ngagai generasi ke nyambungnya. This is the biblical pattern. Tu ti nitiah ke tu menjaku ke dasar Tuhan kerja kita. So we want to share our testimony, Aku ka berkongsi ke testimony. how God has protected us, God has guided us and loved us. Begini Tuhan udah ngibun kita. We want Begini to, Tuhan udah merangsang kita. We want to lift up our faith, Kita akan ngangkat ke iman kita. Whether at home or office or wherever we are. Tahu kena di rumah, tahu ke di office, tahu ke di nindor kita dia. We want to build bridges with the next generation. Kita akan madahkan jadi orang kenusui jaku Tuhan ngagai generasi kedua nyamuk kita. Our church decided to set up the 10th Brigade Company Jadi tu mulai ke cerita ba gereja kita eh. Gereja kita numbuh ke 10th Brigade Company. Because we want to build the bridges. Laban kita ke bakal jematan nyambuang ah. The BBGB and our youth ministry is our bridges to the next generations. Our BB, GB, ngobala raban nembiak tu ianya jematan ke nyambuang kita ngagai generasi ke dudi. It's a spiritual warfare Tu nitih ke jaku Tuhan, spiritual. To win the heart, the mind, and soul of the next generation. Kita nya nguji ngambil hati ngau penghidup sidak ke generasi ke dudi. I want to conclude here. Aku ka nutup ngena jaku tu. This is the 12 years of a 10th Kuching Company. Tu the 10, the 12. Tu ke-12 kali kita dah gempuru 10 company tu. I want to thank the captains, the past and the present, and all the officers. Kita bisi kapten kedulu subak ngau ke dia tu. On behalf of church, a big thank you to you. Hari ngari ke gereja kami ke meri terima kasih ke semua kita. I want to thank Pastor Malcolm for being the chaplain for the 10th company. for the last 12 years. Aku meri terima kasih ngagai Pastor Malcolm ke jadi chaplain ba tent company tu ari pun sebab 12 tahun. Grateful for your years of services. Tu servis ke cukup yang mana? To the BB, Ngagai raban BB, your motto is sure and steadfast. Motto kita tu ianya cukup badas. Remember, you are building a foundation that will keep you from drifting into the worldly ways. Utai ke pelajar kita eh, ngambil ke kita nak tesat ngagai pelajar penghidup dunia. Pray that you will really know the Lord. Aku bersampai waktu kita amat-amat nemu Tuhan. To the GB, Ngagai GB, the motto they say, seek, serve, and follow Jesus. Kita motto sidak ya ngiga melayani lalu nitiah ke Jesus. GB's emblem is a lamb and a cross. Jadi emblem sidak ya lamb on the cross. You are equipped to carry the light of Christ into the dark world. Kita tu baka lampu ke jadi ketenggau kita ngagai dunia ke petang. You will make him known. Ya ngambil ke lampunya daripada. To our congregations, Ngagai raban gereja kita. Our brothers and sisters, Di, ke, bala menyadi ko. BB and GB is a church-based activity. Jadi BB ngau GB tu ianya datur ba gereja kita, church base. It always has been church-based. Jadi pengawal tu nang hari pun ya berengkah ba gereja. Though the activity are carried on in the school. Taja aktiviti sidak yang mayuh lagi digadu ke pak sekolah. It cannot be run just by a few officers. Yang tak boleh dia kerja ngau bala officers dua tiga ikut aja. Some are not so young, but some may not agree with me. Yeah. Kuya. Jadi kuya sekedak nyamat ya nada untuk pihak tutu misam tak setuju pasal tersebut ya. It is the only activities, Christian church-based activities approved by university, sorry, by Ministry of Education. Jadi BB ngau GB tu satu-satu ya aktiviti bak sekolah kudah dikemenarkan oleh jambatan pelajaran. We want to make use of this channel that we have. Kita nak oleh nengah peluang kudah diberi tu. In Sungai Tapang, Bak Sungai Tapang we have 66 BB Kita boys with us. Kita bisi 66 BB, BB right? Yeah. And 67 girls. Lalu 67 ikut bala raban induk. We pray that our church will support them. Aku bersampi wa ke gereja kita tetap mantu sidak. Pray for them. Bersampi ke sidak. Volunteer your help. Sorry. Volunteer to help. Lalu kita patut nulung ngau sukarela. We need young officers. Kita berguna ke bala officer kagi biak. You see, brigade has been the connection between the school and the church. Jadi pengawal tu tadi brigade tu ianya jadi kesambung connection ngau sekolah ngau gereja. It's allowing the church to use the BBGB as a ministry to engage with the students. Ia ngasuh meri peluang BB ngau GB tu lalu kita nya boleh berandau atau ke berkomunikasi ngau bala student. To engage with the young people Ianya kita lah bergulai bercampur dengan orang kaki biak. Without insisting that they must come to our church. Kita yang ada mejal sidak ya, sidak mesti datang bergereja kita. It is our investment. Tu ianya pelaburan kita. Our investment into the next generation. Itu nama tu pelaburan kita ngagai generasi kedudi lah. Okay, I want to end here with a testimony which we got the permission from the girl, one of the GB. We will show you what she experienced. Jadi ke penudi aku ka mereka kita testimoni hari siko Indo hari GB ke bisi gambar tu. It's in English and then maybe you can just summarize a little bit at the end. Huh? Okay. Jadi itu dalam English lagi ku nguji ya nerang ke mimet bahasa atau kiban. Ujung tu lagi. I would like to pray before you hear the testimony so that I don't have to come back up here again. Aku Alright? ka besampi dia tu aku nai ibuh niki baru kitu lagi. Let's pray. Aram sampi. Our Father, we thank you for this opportunity today, Tuhan, terima kasih ke peluang tu. That you have given this church the opportunity to be involved with the brigades. Awak Tuhan meri terima kasih laban gereja kami tu ulih ngau bercampur ngau bekerja ngau bala brigades. May we be faithful Awak ke kami tetap setia. To what you have given to us. Ya aku dah diberi nuan ngagai kami. In Jesus' name we Dalam nama Jesus. Amen. Amen.